Ganyan ko? Yun. Alright. What's up mga young true? It's time na para magpalit ng brake shoe sa ating Aerox. Let's go. Papaayos lang natin kasi na lost thread. Lost thread na yung bolts eh. Alright. RCB. Let's go. Wala na pala yung na ito. Bakit din? Kaantayin ka. Panis. Panis. Pinanood ko yan. Natin. Lost thread na naman. Ito lang natin. Kinayanan. Stock out in. Stock out in. Stock pipe out. Stock pipe out. Lost thread. Hey, geng geng. Panis. Lost thread. Ang buwisit. Mano-mano. Sakit ang kamay ko. Namula. Mano-mano. Buwisit. Lost thread agad to. Bolok. Tanggal din sa wakas. Parang malilinisin yan. Tanggal. Basic. Sun racing out. RCB in. Let's go. Pakahirap mo mano-mano pagbabalik yari. Tama linis lang. Baka mga dito. Alright. Tapos, muna tayo dyan. Let's go. RCB in. Putik kung kailan pa tapos na. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Surat, hindi ka ba makakbang? Oh, tulungan kita. Buntis kasi yan. Buntis yan. So, ayun na nga mga young true. Tapos na. Takas ng preno. RCB in mga young true. Let's go. Let's go.